lawe. Quraish. شكرا لكم. Watukufu, wananyawahu, wababa, wamama, wananyawahu, wandru washe, watiti na wahu, wao walio mbele hangu pvani, na wao walio malagoni waridungao, na walio harumwa zintsi na ntsi zontsi pia ze dunia, nsimwambiani amba Mungu namnusuruni, amhafadhwini, amtukuzeni, mwarimwa maesha yatru, insha Allah, na namuramu mregea, aripvukamanise na unafiki wa Athumani. Kwezi watukufu, wantru wontsi sa pvanu amba tsidja, kweli tsidja. Na humwambiani amba tsende tatsingia mwarimwa eshisiwa, ahuwenyesa amba pvwa jet maritime, pvwa shisiwa sha Maore, na husikana mwarimwa eshisiwa sha Ndzuwani. Ringia rilawa. Wala yo karakano hafilifu, be évidemment pvuka madziamano. Madziamano, mana usijua amba yezi iliyo ya ukatuni. Be rende ripvimi hawa. Ripara amba hawa ya ndjema. Pvapvo, pvwari wa indépendance, Wandzuwani wapvelesha barua. Pvapvo wami Kureishi, na wananya rema pvani risidjibu libarua. Libarua lisomwa na mdhwamana wa jeshi. Amba leo kapvatsi shiva shidjaya. Be cartouche de suwana ishiva shikentsi mahaburini. Pvapvo watukufu, nisipvue kofia yangu ini, nimwambie Athumani amba amdzise Dalami, amdzise Ismail Mwenye Daha, amdzise Lava, adzise na commandant chef à l'époque. Mungu namrehemu na Mwalimu Djusu na Mongo Mri, wasijua amba Kureishi wo deni. Basi ntsanimwambie Dalami amba viazini karisifunga wantru ujumbe. Viazini wasi karisina maraya, karisina shiva ujumbe, wala karisina shahula shahuwalisa. Shahula shahu Mungu ndatsolisa usho, ne shahula Mungu atsolisa usho. Dentrove, insha Allah. Amina. Nisimwamba namba Ndzuwani viazini karisika ma prisonniers. Tsena ne mwingi ala metrongo yo. Azali, au ndrongo mwana Athumani. Athumani. Risuhambi amba ilazimwani ubuliye ya ma prisonniers yayo wafunga ha ujawiri. Mana yayo tsi mafuriapa wala tsi mavakwari. Voilà, bravo. Be wao mabinadamu, kawarena ntrongo, kawauwa, kawafanye tsoko yontsi bo warenge, mana usiriya. Urendwa ndjema, umhata mwananyangu muhu, Ahmed Abdallah Sambi, umwambie amba wawe kabaila, na pvale wawe shututu. Mana kabaila, dole atsimidza wa handi. Ulishiya shimoja na Ahmed Abdallah Sambi, hahe. Neka kala sumano wala pamoja naye. Kwaka walazimwani wala na waye. Nisipvele hana barua. Pvo mwana muhu. Warwa Ngazidja. Said Hassan Said Hashim. Said Hassan Said Hashim. Wende umkia Sambi kapvwani. Umrayi umtafadhali. Leo, ritsarono mkarafu ulo wengi. Mana wengi hamkarafu siku nyingi wengi ya Sambi. Wendo himre no mtafadhali. Leo karisuhona, wala karisuhukia. Warongoa amba pvale, zini zimrendrao, Sambi zini tsi haki. Wala tsele Sambi weke wahe na wangina. Bene kale orwasoni pvanu. Said Hassan Said Hashim. Oui, cautionné. Ilazima mtsombeleni sikwenu. Pvapvo leo, na mtafadhali. Muke konyo ndzima, ritawe na umani. Mana ufitina una nguvu, na yezi ya Athumani ufitina. Pvapvo, watukufu kwezi. Na rike konyo ndzima, mana isuku zikurubia, Na wakati ungia, na wasi ritsodjibu, tsena ritsodjibu, insha Allah Taala wa barakatuh. Mungu namnusuru mkwezi. C'est un bon discours, ouais. Marahaba. Narendelee. Apvasa ngamdjo para mwana mshe wangu kayudja pvanu tsena yambe ze fikira zahe. Yadje yarenge mrongoo, yaenese emaoni yahe. Ngamparo ye mwana mshe wangu Amina. Yadje yaenese maoni yahe. Tsimwonesa ni kazi bwana zinu wandru washe ngwarenga ufunvu. Lazima tsena harumwa ze micro zinu warenge funvu. Assalamu alaikum. Eza ndani, emwana mana pila mtsukelewa. Kutsunoka karibu, pvanu ndo mdo mwisho kama ndo Komori. Epvanu ndo wanikwa mapesa, ne mana uno mwara. Radi ya mwana pila. Assalamu alaikum, narameza kweli sari biaba. Msiba, msiba. Komori, e fête ya Komori, nde le 6 juillet. Ne idi. Ele, e mwana 6 juillet ya juzi, hama msiba, hama wandru wafiwa. Haki au tsi haki? Tsi haki. Kwezi ni, karadhi upulikie, etsi wende zaho. Urikulie, ohane, le 6 juillet, ohane, wandru watsabuhe, wandru one kaya, ila le 6 juillet, katsi msiba, katsi msibani. Mana le mtapila, tsengele ya urusi na wandru kasho moto. Na pila, tsengele ya hunu, sino wandru kasho. Angalia wanu, wanu, ze kamera hii. Mwangalia ndro, ze ndrongo za mratu si Komori, le 6 juillet, zipviri nayi, narikere birke kwenye ndzima, ende rafanya ndrongo rimtowa kwa zipi, ende zahe, rila mwanaye. Shikabo ini mene. Ya, paka mkani mwana katsi pvanu. Haya, assalamu alaikum, yo nisina kaza nimwambie. Marahaba. Ngamdjo para mwananyasi mdzima ikao yudja pvanu yamba fikira za urieleya ndrongoo na makauli ikao nge lazima hina mdzima lese ya fikiri. Mwanama Omar, ika nge karibu pvanu. Ngudjo hudja pvanu yasome ze poème zahe ikao wandru wendji wauzidjuwa. Nari mreme koti. Marahaba mendji. Kabla kabla nedjandisa izo ikao ndo nakandza nimwambieni, ngaridjuwao uka djana rifête ye indépendance ikao hasontsi pia ngasina usikitifu, bora rengwa mateka. Inge tsidjwandza haina mdzima ndasi yafikiri ye bilan yahe maha 44, ikao ndo rambwa ngasi waungwana. Na hofikiri ye maha 44 iyo, tsidjwandza nimnikeni makalima mararu ya humsaidiani mfikiri yo usiku uwo. Ela handani, ngarendao rehemani. Ela pvili, mtsona tronko kamwaparo ziona. Ela raru, émergence. Emakalima yayo mararu, yapviri harumwa yezi ndraru. Ye différence yaheze ezi ndraru izo ndri? Ye différence nde uka leo heni yendo rongowa, utsolwa hafu, au hatulwa zifungoni. Izo nde zatsonga rilo pvanu kwezi. Taarifa. Eka ngapvo wahuza oungwana wahao, wakubali ukaya wako wazifikiriyo, isha hao matso waone zirendwao, bahi ngapvo siri tso mwengoni mwawo. Ungwana ndo ndzaya na nyora rionao, irende hayo ndo mbwana riwanao, wo rilo waungwanao djuwa zidjisao, rilo na upvezo wa matso rambuwa zirisao, hamu nde ridjuwe ritamke rifikiriyo. Mwanantsi yarambuwe yambiwao. Neka ngapvo wakiri warohorwao, Tsi ndami udjuo isho niwaniyao. Ntsiwaya shahangu haboneo. Pvanu le koti waripviya zizao, inu le miruhura warirengao. Wakauha leo ngwarishangazao, tsena wahimi ngwaritoreyao. Undanyi, ye mfa djana, tsi le mfa leo, safara leo mpaka mpakani ndami nao. Pvanu le shamba watsezizao, yanu manyahuli yadjunao. Kayanyisiha, kayalisha wayatembeleyao. Yao yahe mabedja watsona wazirao. Tsi ya mabepare watsona wafanyao. Mna shioni djitihadi yafanyao. Rammera mshe kwatsina wahundrao. Hawo zanguoni piya watsahwao. Mbaha zazi hazi yahahe nge fubao. Hata bumba lina mbali zimremao. Hama madji na mwenje zitsiyo. Na miruhura mendji yarengwao. Wandru hazi mshahara haki wadaiyo. Nguo dja msaada wahima wameyao. Mezi miraru pvo yadja leo walipvwao. Samaha tsi ndiyo dhwamana yatsahao. Allah, Allah. Mezi miraru leo pvo yadja yalipvwao. Samaha tsi ndiyo dhwamana yatsahao, sha shukura ndo hazi ngwatekelezao. Shinu shahangu ye shamba ulimao, inu yahangu, inu mi nde nauleza ye mbe uhamao, shinu tsi rumbi unifanyiyao, shinu tsi shahaho unipvao, ye inu ya ndrini ye shukura wilindao. Wo ndo tumba mpaka sha iza leo. Wo ndo tumba mpaka sha iza leo, wandzo watarumu ze ankili ne miyo, ari ngwandzo rinyamize djo wanyamizao, ridjo wafwariya djo wawafwariyao, riseiduku ridjo ishiya izo wambao, ridjo wona izo watsindza wasonyao, yesi wonanyi leo pvaya heni wanikiwao, hausi watrana wo huntsi ya heni mtsindzao. Pvanu harumwa uwadjuwao izo wandzao, kodjama ndasi rahima rizidaiyo. Ndazipvi rirendao ziripvunguwao. Ndazipvi mrendao zo mhezani djuyu. Tsi nde rilo na ntsi rahima ripvamao. Pvo mwairenda shamba leo mtsabushiyao. Mtrangazadji pvo yatunda za yamba zidjiriyo. Mumrapva ko udjuo fidjini mumsisao. Wendza muruwa pvo wamba tsi haki izo mfanyao. Mmafumu dja nyunyi mkauha ngamlilao. Bahi ngamsuali owandzao ike ngarilemewao. Bahi ngamsuali owandzao ike ngarilemewao. Esi ulemewadje na makaburi heni tasi ngariyaonao. Esi ulemewadje na damu madjaraha inonao. Esi ulemewadje wananyasi zifungoni waliyo. Yesi ulemewadje warizaya tabuni waenshiyo. Yesi ulemewadje na mwana yarendwa ziyo yaliwao. Pvanu wakoreha warotsao, ani owanyeha mgambwa warotsao, zo tsi ajabu ilo djuwa litswao. Sha ye hakika harumwa owandendzao, kodje shababi ya hima ya wasaidiyao. Undawe, ndi ufao tsi djahama utsangayao, litswao kalifanihana na lifuhao, wadjao kwafanihana na wendao. Sabwesha mndru, pvo mndru yashimeyao, ye nambe ubwembwe hauhitima ziwanao. Sabu ho mndru zalwa nyoshi yendza msonko urungao, mndru ya upvuwa yarendeha djele pvo mezi lihezao, ye utsoumbwa mbedume yendza msonko uhisao, udjirende dje bwala la mdji kaina wairao. Enge namlinde djapvo rahima rilindao, wa umwapwa ze nyonga mmakazao, zifungwa mahundzi ngamdjo uziona pvo zirubuhao, hoka manyo simba karidjaledjeza pvo rawakazayo. Tsizingara kaulu dzima, haukaya ze fikira za roha pvanu zo ndziro hakuu sha tsizingara dzima. Mkomori ngumeyo ye shahahe. Mkomori ngumeyo ye shahahe. Haizo zo mkinishiha. Haizo zo ukiri. Wadjirende matajiri, warimasikinisha, wandzo warirende wamezi wahao, ha utajiri wahatru. Izo mengoni mwa ze alama zahe système ikao yitrulwa mwa ntsi dju ngiyo na maha 44, uka mkomori yarendwa mmezi, yadoro warumao, yatsidjo amba katsi djau, yadjo amba djau yaremwa mzinga hau yafungwa. Tsi haki. Karidjarenga uhuru wahatru rike warumwa. Haizo ngamparo mwanama ikao tsi mndru harumwa ze mbwana zinu. Ye uhima pvanu ha ufaswaha. Ye utraze nvu zahe mali kapvatsi ndrongoo yatso ufanya neze ndrongoo zindji ze pvahanu. Mwanama Abdou Lefebvre, ngudjo enese. Ye mdru woyi. Ketsina budi nimvumbuwe, ngamumdjuwao. Kwezi watukufu. Ye salamu tsirinda pvo handani sha holiho nyi tengo djitukufu hama la linu, ngamdjuzi dini wambe wadjau. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Eza nimisa pvanu zontsi ntsashi. No ntsina ushinda nizihise leo. Sha ngamdjo zipvira ha muhtaswar, ukaya tsambilwa nambe zembi za Azali. Ngamdjo hamba zembi zahahe, hata pvo mwisizoni ndje na bemba ndjema yafanya. Pvo nambilwa nambe zembi za Azali, yawo mayeshelezi zanu. Ukaya nyontsi piya ngamzidjuwao, na pvala yambwa, إنما المؤمنون إخوة, sontsi piya si wananya, hadi rambilwa tsena uka, فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ngamdjo kezo ndrongo mzidjuwao. Sha ngareshelezi zanu hukaya, Azali en 2016, ha prêter serment, ngamzidjuwao nyontsi, hali amini, yoka ngudjo stehi sharia sha mwe hantsi. Yo nde amini yaliziwayo, ze video ngizo yapvo, ze radio ngizo yapvo. Hali amini ya usitehi e sharia sha mwe hantsi. Ye nkodo ya mwando yefanya, ndo hende yashitowe. Ye nkodo ya mwando yafanya, ye hazi yefanya handani, Azali pvo yaha pvala, yakahandza yabuwe ze ndzia zahe, ndaye ne famille, yakahandza wadjibuliye ze banque, ndaye ne famille, yakahandza wadjibuliye wake ma actionnaire, harumwa ze l'hôtel ne zaidi, ndaye ne famille, bahi hatowa inu yambwao anti-corruption. Ye nde commission ya mwando yelalusa. Ese la hahundru, ze pare ne ze ndzia, handzia. Baada yapvo, haono uka pvanu ngapvo ndziro hana iyo. Uka pvanu harumwa e daula inu pvanu ngapvo wandru. Ngapvo sharia. Eka sharia shantsi pvanu, ngapvo ntsina waswili yapvo na ndzone. Uka ngamdjo kodwa mbilwa nangale sharia. Eka kana ushishiya. Nkado ya pvili, halalusa ye Cour constitutionnelle nde ila yamba kurukuru. Iyo ntsi imwe yesa harendeha, halalusa ye Cour constitutionnelle. Ye baada yapvo yahafanya, yalalusa ye Cour constitutionnelle. Hasumba pvanu yapvo, hamba ngu organiser zinu, inu yambwao assises exclusives. Parce que kedjaka inclusif, exclusif. Hatowa omwiso, ngamdjo djo uzamba basi mongoni mwa wandru warumiza hadjiku hunu Farantsa, yapvo mwana masha singe pvanu, raka rakantsi pvwadzima, rahamba ngarambao ze ndrongo zahe ze assises izo, au niveau yahe diaspora. Be ngwerende dingoni, ruriseni mndru hadjivuru, hizo rende rahundra, mbaba Lukmani yakahandza yafanye. Hende hasumba pvanu yapvo. Wo mkontsi wahe diaspora. Nele katiba ralitrandziani ukaya, ndilo ridjo bali yarendo harumwa ze assises, Azali haliziya. Na hamba neka ngalidjiyao, kana utriya décret. Ba hata ye mndru namkubali uka yende ya représenter, Azali hamba kaisi mwinu ngiyo, yapvo kana usinya ye décret, yoka ze assises zindje ndziani. Et la preuve, baada yapvo, rikabudjiliwa ni usiku. Rikana mhatilifiano, ikawe président wahe mouvement du 11 wakati iyo, Said Mohamed Sagaf, waka mndru yapvo yakao harumwa ye commission, yado hamba ukaya eka katsumwishiliya hizo yandzao, utsomwishiliya ho bavu. Bahi ngapvo yamba uka pvanu mndru rimbeha pvanu, oyi mdjomba hangu. Asoma malati kana numéro ya madame la présidente wakati ila, uka wakati ila ka président kari mvoti. Tsikane numéro ya madame Ambara. Wola alo msumba lewe atsoulaliwa ni mndru mmoja. Ele rende ila wiyo, tsifanya message, tsimbesheya, tsambe zisimu zadja iho, zo tsi ndizo diaspora yarenda zika mashaka hata ngamwesheleyao kaya, ye mndru yapvo hende ya représenter, ye pora darshari, hoka pvala ambassadeur, hatso pora direct, hamba ritongole, ritsungule mndru iho, hatsunguwa darshari, hambeha, katsina yafanya, katsina yaredjeyi misho harimwa ye diaspora. Ye baada yapvo, hadja hafanya mwono ye zadjiri harumwa ye référendum. Zembi za, yazifanya mbaba hanu pvala, à 90% yaho wa Komori, wa irejeter. Kapvatsi mndru yahenda, bahi hadja hende yavota wake kavoti. Kaza kaza pvahanu yapvo. Hadja hakawonesa, yakahandza bweze ntsi ezo piya. Hadja hahantsi ye pouvoir clanique yahahe, ikawe tsoka ntsi ha famille, ika ntsi ha mdji, hususwan. Mnyezi Mungu risamihi, ba karitsuvuwa mdji wa Mtsudje nayi wakati no mdji kamili. Sha pvale pouvoir ndingo sha Mtsudje wevumula, ndapvo ka wandru wazaliwa Mtsudje. Sha ile kama ndo ndamwangaliye Mtsudje na mauzise, ila nde famille. Uka mwisha Madame Ambar, mwisha Mini Swef, mwisha Kamali Swef, mwisha Lukumani, mwisha Fatihu, mwisha Idarusi, wahundru wana na shwahahe, yo nde pouvoir ilo Komori leo, nde pouvoir clanique ya Azali. Izo nde zambi, na ngamdjo kaya, hunu Farantsa, uwo député, yarenge mdrumshe wahe yamrenga hazini. Yapvo hamba hafanya abus de pouvoir. Hata mtsongeza kadjahundra yezi. Siyo. Mtsongeza djera kadjahundra, kamlende kwa mambo ya djahundra. Izo Azali katsuziona, djaharenge mdru mtsudja fanya. Monsieur le Président, yes. Baada ya, eka mdru angalia, mwengoni mwe makafa Azali ya sisa, wakati mwidjini mwanisa ni pvanu kaya ye cyclone Annette, wakati yadjiri, yimenyezi walo, yiuwana wandru watsanu. Sha Azali rantsi yarenge yezi. Wananyasi 18, ndo wandru ya Azali yaye yatowa roho. Wananyasi 18, ndo wandru yezi ya Azali yatowa roho. Ama hangaridjawa harumwa shida. Eka wandru angalia, baada Azali yatowa roho 18, sha kayidjamtosha. Wanadamu 228, wahundra kawa Azali hawarenge en otage. Wandru kawa hawarenge en otage, aka mdjaka udjashe sabu. Sha nyi udje pvanu, apvo reka udjo djuwa, Son Excellence, Monsieur Ahmed Abdallah Sambi, kaudjuwa tosha, kaudjuwa wala zitswa, za karima pouvoir. Sha kamwe nde mawone zisa. 2228 otages, Azali yarenga na Ndzuwani, na Mwali, na Ngazidja. 228. Ngoro yapvo, kwatsina mahakama, kwatsina pvanu, kwatsofa yontsi. Izo ndeze complot za hongwa muhono, ndeze complot za heza mbio. Izo ndeze mbi, apvani nguna nze kengwishi, adwesheleya, kwa makweli ze ndrongo zontsi zifanya. Baada yapvo, ye hadja hindri. Hadja he hatsu kaya, ka ramasihu, ramtsana, ye madji yanwawo, les insultes, za insulte ya diaspora. Na nde mdru insulte diaspora hata tsi ndo tsoka ika ze SDF, sha yende hata ya imenace, na huihuza, na huichanger na wa mawone. Izo harumwa dunia kamili, kamdja paro shiya, ni mfaume, ni président, hata roi, ya paro menacer peuple yahahe, uka ngudjo ibadili na wanu, hawadja yehuze, uka apvo hatsorenge peuple, hairende ukaya, wawo watwana. Kazidja kaza yapvo. Baada ze menaces izo pia. Eka mwendo angalia ze sociétés d'État. Mwendo angalia SNPSF pvanu ya hondreya. Taabu na mashaka, adhabu na malene. Eka mwendo angalia hata mwiso juzi, wamanga, wala hunu wenda ze vacances, wendo hundru SNPSF, kapvatsi mapesa, warenga napvo wayatria hunu, wende wayalinde iho, kapvadjakaya. Yo ndeze taabu ziuremao ye Komori, pvwadzima ne bwana oyi. Eka mwendo angalia wadjau, ze banki za Komori, zende hata kazitsi kiasi, yo zingara ye mali indjiyao harumwa ze kesi za Komori, sha ze banki za Komori, ze mali zindjiyao harumwa ye kesi ya Komori pia, ngazipvehwao Exim Bank, banki ikao yo privé ya kidjeni. Napvo ngasina Banque Centrale, ngasina Trésorier Public, ngasina na SNPSF, ngasina BDS. Izo banki zahatru. Hapvasa, zirendeha pia ngazitulwao harumwa Exim Bank, hukaya iho ndiho yalo actionnaire, ndaye na madamu wahahe, ze mali izo ngizo zahao za kifamilia. Eka mwendo angalia wadjau, ngapvo ze salaire. Ze salaire nandzo rambe pvanu apvasa, ikao yo ngaripvehao message. Ukaya wanadamu mlo Komori, ngamdjuo uka Azali kadjavotewa, sha hanomewa ni madamu arimia, yapvo ni mndru yanomewa ni Azali yapvo. Reka ministre, reka directeur, mahudu ze salaire zahao, ngaridjo saisir wazilipve. Uka izo kazitsi salaire za haki. Baada ya pvanu ngamdjo rimwambeni wadjau, kaya, emba ndrongo ndjema Azali yafanya ndzima, emba ndrongo ndjema Azali yafanya randzi aro harumwa yezi ndzima, ndo uka hatsongo rilamuha ze nyuwango zahatru, ze cerveau rilamuha, rono ka nguripotezo. Yo nde mba ndrongo ndjema yafanya bahi ndapvo yarilamuha, yarono kaya nguripotezo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nafikiri ukaya mwelewa ndrongoo yendzinyo, Abudu la fevi ya djaniyo pvanu, ndo ukaya, eze mbi zindro ndjema kwa Komori wasa rambuwa, apvo ze twabiya mbi ambazo zimkazina udja uredjeyi pvanu. Hayizo ngamdjo para mwanama, Kais, Mwana Makayisi, yadje yarenge mrongoo, hawenesa ye maoni yahe. Mwana Makayisi kake pvanu. Wakomori mwelewa ndrongoo uka Azali, eka ngudjo harumwa etarehi, sha ngudjo ndjia harumwa owandru ikao ndo watsimba mbe ya Komori. Kayisi. Asante. Kwezi wananya wa Komori. Marahaba. Kwezi wananya wa Komori, wao mlio pvani na wao mlio harumwa dunia kamili. Ngorde namna mwijua nyangu ishitrendwa sha shufujari shikao shirendwa harumwa idaula ya Komori. Le 24 mars, Wakomori rontsi pia, rihimi ha hulaani upotevu urendwao na wapotevu ikao nde warenge idaula ya Komori en otage. Hazizo, pvo djana, unu maha 44 nyangu rarenge istiklali yatru ya Komori, ngorde namna rirongoa karitsojua, rakaka ranahanisidzana uka utukufu wa wandru ikao nde waritamania ungwana wa wandru ikao warirendezema. Ngorde namna rilaaniwo wao ikao nde waridza nyuma nyangu isuku maha 44 rerenge hata upara leo, ha maesha ya udhwalilifu, wadjaaliya namna pvoko amba Mkomori, ilazimu adjambe be, ilazimu aende harumwa daula ngina, au ataambihe, be kasina maesha ikao nde rakolazimu ripvolwayo. Watukufu kwezi, ngorde namna ni yunanisidzao. Wandru ikao nde wakorengeya i istiklali ya Komori, wakana kontra waripvayo mana ndrini, nde hudjaaliya pvani indépendance, ungwana, nde wanadamu huka amba à partir ya i 6 juillet 1975, rirenge i avenir ya Wakomori, ripvayo wana wa Komori mihononi hao, watwaliye, warengeleze imeso ya wana wa Komori. Hazizo watukufu kwezi. Ngorde namna nkaona hishemeleza. Wao ikao waripva ungwana unu, wafanya jitihadi kabisa, warejelezea daula ikao irumbua zisheni, irumbua imikabaya ya upeu na humiliation ikao nde rakofanyilwayo, waridjaaliya amba ilazimu rendese intsi yatru harumwa usalama. Leo, pvupviri yezi, zapvira kade yezi ya Ahmed Abdallah Manas, remo rapeleana, nyangu siku rarenga istiklali yatru ya Komori, le 6 juillet 1975, 28 jours après, c'est-à-dire le 3 août 75, pvuhidjirishiwe coup d'État yafanyilwa ne Front National Uni, ya ini ya Ali Swalihi, yidja le 13 mai 78, yezi ya Ali Swalihi idangusiwa na yezi ya Ahmed Abdallah, yingia de 13 mai 78, tawasuhu waswili le 26 novembre 89, yezi ya Ahmed Abdallah, ridjo ringie harumwa lipengele le démocratie na bwana Djohar, ridje ridjo ringie harumwa idaula ikao irumwa na mze watru mze Taki, rilawa Taki ngapvumpara umnakala wa mdjiria, idjaaliya huka amba ilera iyo isilazimu ridjo ringie harumwa phase intérimaire. Nde wao uangamivu wanu walio leo, nde wanu Azali, nde wadjaaliya huka amba Tadjidine Ben Said Masoudi, haivwa ilio amba waye Mndzuwani. Isuku iyo mana idaula ya Komori ikana problème ya crise séparatiste Ndzuwani, oliya hutone simu yambie wandru mbana, risiwana na Azali harumwa upotevu ikao ndo mcaractériseo, adjaaliya amba ilazimu amtowe Tadjidine Ben Said Masoudi, mana waye Mndzuwani, kapvatsi Mndzuwani lazimu akili mbeli idaula ya Komori, mana Ndzuwani irengwa teka na wapotevu wangina wakao pvandre wowo. Yo alama yenyesao amba unu kaparo pvendza upvwamoja watru wa Komori. Hazizo watukufu kwezi. Lazimu rinanisidzana. En 99 makati ikao wanadamu wa Komori waende harumwa conférence ya Tananarive, wandru ikao ndo wakapvinga délégation ya Ndzuwani, mengoni mwao Abdallah Mohamed, utraître unu pvozi, atrahiwa Ndzuwani, arudi amtrahi Salami, amfanya mabwauyani, aharaya kasinya likatiba lilo siku iyo. Mana ndrini rapeleya na wo date zini. Levo ilio amba leo, ini maha 44, ilazimu Wakomori ikao kasijua zinyakati zo, wazijue, wajue wo warendra zema idaula ya Komori, wajue na wao wajeruhi idaula ya Komori. Ilera nde uyoyo, Azali, ngorde namna mumjuao, idjaaliya huka amba Wandzuwani woka kasinya likatiba siku iyo, ipression izidi mana ipeuple, wandru ipopulation ya Ndzuwani ya harumwa taabu, ishemeleza huka amba ilazimu wandru wasinya likatiba ile rilawe harumwa zitaabu zinu. Zadjiri ndrini, umkutruzi wa peu wa roho mbovu alio amba nde Azali, areme i coup d'État ile atriye daula ya Komori harumwa régime mwana haramu yangina. Baada ma ilio amba rina régime mwana haramu yangina ya ukutruzi ya shinamna, ridjipara harumwa illégitimité globale na illégitimité insulaire. Iyo itsongesa rimenye maha mengi, alors que rika au bout du chemin. Ça veut dire quoi ? Ça veut dire tout simplement qu'Azali a joué la deuxième partition de la crise séparatiste, parce que wakana employeur umoja nde mtawalifu nde mzungu nda kwa poussé wontsi pia, wartsi harumwa zitaabu zinu. Rilawa harumwa zo vavo, tsasi leo, ridja ripara le swilaha la twaifa la Mwali, la 2001. Latsongesa uka, ritsongesa wasi wa Komori, riwaswili harumwa djarada huka, amba ilazimu ripare bahati ya huona wafalume walio namo, wapve mhono mfalume ikao nda adjongiyao, wasi ntsi ikao ridjuruhulwa na coup d'État za peoni. Et encore une fois, twabia mbi zile zirongolwao coup d'État, zile zilio mbapvo mpotevu warongolwao Bob Denard, d'accord renda zo wahiri humilié, udjali wa mbapvo la mpotevu wangina alawa mitsu djene rongolwao Azali la djaremia coup d'État Komori, wasala kofikiri uka, amba mwana mkomori, harumwa twabia mbi mauri nde zile ikao nde rarendwa zo, na wafudjari, wapotevu, ma mercenaires wakorifanyiliya zo, kapvapvendzo lawa mwana ikamba idamu yahe ya shikomori, wa mdza wa Komori, adjorendre twabia mbi urdele wa Komori na Azali azifanya. Yo alama yanyeso amba Azali kaparo pvendza ya masiwa wa Komori, wala kaparo pvendza upvwamoja wa Komori. Makati ikao riwaswili harumwa idjarada ya tournante, avant 2006, c'est-à-dire nde avant ya huka ze élections zidjo Ndzuwani. Wandru ikao ndo wakomkilia mbele Azali, wakonvoke, wandru waka wa Azali, wakonvoke wa makadri wa Ndzuwani. À l'époque, tsika coordinateur nakofanya hazi Komori, tsika coordinateur wa organisation ngolo FAWECOM, lo kungumanyo la wandru washe, likao la kuwanilia utukuza mdrumshe, na hudeliya mwana mdrumshe, harumwa zibwana za misomo. Nde ivo ilio mba mi kadri Mndzuwani nami pvendza upvwamoja wa Komori. Idjali amba isuku ya période za ukutuzi. Makati ikao ya makandida ya suku iyo wakoshindana na yezi ya ukutuzi, waka nde makandida ya CRC, tsatsaha na jouer couleur ya makandida omba parti ya uyorongola CRC, be tsi wa soutenir mana wako représenter à l'époque, nde couleur yako représenter udjamaa wa litwaifa la Komori. Wandru wao riwa soutenir, suku renda harumwa réunion iyo, wandru wa Azali warambia ndje, nde wao wani Mahamoud Salim Hafidh, nde wao wani Mustadrani, nde wao wani Kamil aujourd'hui, nde wao wani wapotevu, wani wa mungo mono Azali, harumwa upotevu wa hupvendza wadjuruhu Ndzuwani, encore une fois, wadjuruhu ne daula Komori. Wadja warambia me lazimu wasi makadri wa Ndzuwani, risinye mémorandum, rambie communauté internationale ma Ndzuwani pvwa bunduki, kapvwa lazimu pvwendre voti Ndzuwani en 2006, zile zaza dja mdjalia, al ustadhu son excellence Mohamed Abdallah Mohamed Sambi, adjo tena o président, adjo uwe wa Komori ya matso, waone hairi kaoni ya fanyishiha harumwa somo. Zizo mengoni mwa zalama pourquoi ndrongo zini, Azali, il a toujours voulu instrumentaliser l'insularité, ili arti harumwa taabu na maondo. Leo riwaswili harumwa idjarada ilikao, atsahuwa, amba ne asifutu shartu yi consensus ya Mwali. Aidage, adjambie, mana Azali arenge pari ya hudjambie lazimu a intimider wa Komori, ahuambia ba atsorema mzinga, atsorema na kadha na kadha, ili ridjuwe rege nyuma. Wallahi al-azim. Wallahi al-azim, usimlavye na weko Rabbal Alamin. Na hika Azali asidage Komori, harumwa imakati ni rendo pvani, ta ashilie, izo afikiri mba ndatso azifanya. Badi ne ika wasosali ya kartso kalimenguni. Mana, itwaifa la Komori lila na djuwa Komori rontsi pia. Mtru alawa nyuma milima Mbadjini, na mtru alawa Kondjodjo, na mtru alawa Mbwango Mamwali, na mtru alawa Shisimuju wangina, Maore ka alawa de Ive, alawa de Pamandzi awatsoka wontsi, idaula ya Komori ile yatru, daula ya Komori ile tsi iteya, wala shile tsi shamba sha manyahuli, sha umwana wa Azali, adzwala harumwa mudji wa Mitsudje, be shile shangu, shile shaho, shile shatru rontsi pia wa Komori, kara lazimu radjeledza, wandru wa warisidza. Zadunga, leo watukufu kwezi, tsikia wapotevu, harumwa video ikao nde naiona, yashemeleza na mpotevu wangina nodo chef d'état-major adjoint, Delami, warambiao, wafanya rabuzi, i sketch ya mamilitaire Ndzuwani, ili wanyese wa Ndzuwani mba wasuwa risidza. Mwono i video ya zibunduki zile wandru wanyesa uhale, zile manœuvre za intimidation watsaha warisidze wandru, be wadjuwa imoja be imoja kawaidjuwa. Zavili, Delami, ashelemeledza, harumwa ukufari, na harumwa ufudjari ikao ndo mkarakterize wo ushefu wao. Amba ne, kapvatsi mndru atsofungwa tsena Komori, nde safarini lazimu mndru aulawe, ile ridjuwe ritowe problème, ridjara kamba rina ma prisonniers. Lilo kalima likao ntsi mdemande montsi pia, rilani lanatullahi ala alqaumi alkafirin, wao wantru wapotevu, nasi risanyesa, amba wallahi ladhim tsimwambia pvo djana. Amba ne, i régime ya Azali, letso déterminé o, i caractère ye gradation, ye réaction, ya Wakomori walo Ndzuwani na Wakomori wontsi pia. Neke yezi ya Azali, ishuwazise mba ilazimu idjo intimider ha bunduki. Wallahi ladhimu, yezi ya Azali itsopara la même réaction, na i acte ikao, e watawala kabila le Ndzuwani. Mana, karitsodjuwa, leo, wasi wanadamu ikao, rina droit, wasi udemande, rivolwa, ritekeleze maono yatru, rongowe zo zitukizao, hula wandru wadjora ledze mbe safarini, watsorumilia bunduki. Na fahamu be nkondro ya bunduki idjiri Ndzuwani, wao kati yako djiri, nyangu isuku yo, ile weni, kapvatsi tsena nkondro ya bwe. Mndru atsohima hule, avutsu bwe, atsovutsiwa bwe. Mndru atsohima hule, atriya bunduki risasi mba tsauwe mwana fulani, wallahi ladhimu, Wandzuwani warongowa ridi ndila shari la waili, kati la mtsimba, ne la mtsimbiwa. Pvapvo hazi zo, risishemeledzana na unaanisidzana. Na hwambiana, amba kapvatsi mndru atsori intimider o. Kapvatsi mndru atsofanya o discours na déclaration ya ma militaire, ambiye wandru mba atsotowa roho, afikiri mba pvala asirisidza wandru. Jamais de la vie, i Ndzuwani au Wakomori, karitsonyama, wapotevu, wafudjari wani waridaga, wafanya mba sisi wanadamu, wadja waranyesa mba zinu watsaha wafanye, ini hupvendzao, nde hupvendzao Wakomori. Wandru wani kawaritawalia. Wandru wani, wani wafudjari, watsahu amba wahibiya voti, wadjambiya amba ilazimu wadje, wadjole na zi ahali zao, na zi famille zao, wafanye zo zikao ndo wafikiri watsaha warende Wakomori. Watukufu kwezi, imbwana niriwa nao haswatan wasu shababi wa leo. Imbwana niriwa nao karisiwa na mba nde asibabu nde Abdu, au nde Bakari, au nde Salimu, au nde Humadi, au nde Fatima, au nde Rohamatu, au nde Mdahoma, au nde Mwanjumwa, et cetera, et cetera. Ini risiwa na sibabu nde twaifa la Komori. Ini risiwa na sibabu nde République ya Komori. Ini risiwa na sibabu nde ulezi watru, sibabu nde uwana watru, isiri lazimu wasi. Na ore namna nikaona hishemeledza. Watukufu kwezi, Mze Abdu Bakar Bwana, na Monsieur Nabuhani wa Shuwani, na Saidina Muhudi, na wa madhwamana Ipasoko, na wangina wa Ibla, na Iveri, na Ahmed Abdallah, na Mohamed Ahmed, na wasali ikao, député Fretani, na wangina waka harumwa inyumba, au waka mwendze, na waka harumwa inyumba, ya koshemeledza isuku isi sijue me lazimu renge indépendance. Wandru wao warilegeya twaifa indépendant. Waridjaaliya mba si wahuri, tsi Azali tsi ndadjo rendra mtru watwanwa, wala tsi Azali tsi ndadjo renga uteka, arambiye mba lazimu attaquer. Pvudja i République ikao nde yakana ma mercenaires. I Front Démocratique na Wakomori wangina, waishemeledza wahimi wawana nayo tailawa. Rina responsabilité historique wasi ushababi ikao haswatan nde radzwala après indépendance. Wasi ushababi ikao nde radzwala mba karadjuwe mana huka warumwa. Watukufu kwezi karadjuwa mba raparoka warumwa. Leo risirendwa warumwa na wanu waritawaliya pvani. Wao warenga indépendance wadjaaliya mba kawasitsaha radzwala harumwa utwana. Wao warenga indépendance wadjaaliya mba kawasitsaha raka harumwa urumwa. Risidjirendre warumwa, na hambiya wo walio Komori. Harumwa université ya Komori, ushababi. Niwambiye mba isuku bo pvutena rafanye manifestation ya huka mba tsangi sono mba katsaha lawa. Nde ushababi universitaire wa Mvuni, nde wasiha, pareju wa mwambemba, wahikiri utsolawa, na waihara utsolawa, mana idaula irini tsi yaho. Ilazimu Wakomori rijiliana. Rambiyana, mba pvanu rasikana emihono, risijeleze wao watsaho wa fracasser, wao watsaho wa humilier, wao watsaho wavundzange uwanya uwasaliya, mana Mwezi Mungu hawadjaaliya amba wao madhwalilifu. Suku walawa harumwa yezi pvani walawa hakungu, hakungu. Na isuku iyo wadjambia amba harumwa na watolwa hakungu. Na mtafadhwali kwezi nimwambie ntrongo. Pvani Mkomori, unu tsi mtru afusa masira. Mkomori unu mtru aelewa, mtru amrendra zema na mtru amrendra mbi. Suku ulawa harumwa yezi ubishi wa masama ndepvo wafanya ndjema. Suku ulawa yezi uremwa horiyo ndepvo wafanya mbi. Wallahi ladhimu, kapvatsi mtru aparo kokorolwa, aende anda mrenge fundi Sambi, aye moshuka harumwa avion. Soko pvontsi. Mtru atso mpvendza wo, na kampvendza yo problème yahe. Mtru kamvendza Sambi yase nda namrenga. Mtru amvendza Azali na namrenge. Wo kamvendza ngina na mtahadhari mwanadamu, mtru kahimi pvo usiyenga mtru, au usirenda mtru mbi, au usifanya twabiya za pewu. Mana ari mtru ula asipvendziwa. Pvozi émission hahumaliza. Émission ya évaluation universelle ya zidroit ya torture idja Komori. Ile émission ikao amba ne yahimo fanya évaluation ile suku ifanyilwao. Yo kaidjaliya yaka amba émission ile yaifanyilwa, yo kaidziso amba intsini, hali pvani intsini rilo na ipvani, yafanya zitwabiya zini, isigné convention pertinente, c'est-à-dire isigné traité lié à la torture, oui ou non. Émission ile yo kaitundu yo déclenchewa directement yende harumwa zintsi. Idja Komori idja humiliéwa. Ifanyilwa, maupotevu yale yafanyilwa. Maore namna mwijuwao, wami mwana ikao, je suis pacifique. Encore une fois, maore namna nakanangishe Cour suprême ya ntrambo, ikao, ivolwa, ma mercenaires ndi harimie na wasalia. Tsangishia encore une fois émission ini, niwambie mba ze famille zatru, haswatan za ma prisonniers politiques walio. Unu nde fundi Ahmed Abdallah Sambi, ex-président, unu nde gouverneur watru Ndzuwani Salami, unu nde maître Basamu, shemedji wangu, mwananyanyu Itsandra, unu nde Idi, unu nde Sasti, unu nde wangina Mohamed Rabi Umele, wasalia wantsu wamba mba ze famille zatru za harumwa angoisse, pourquoi ? Parce que pvwa actes za torture zikao zidénoncewa na wanadamu wontsi pia. Pvutolwa mission idje Komori idje itowe ubainifu. Wantru wanu warambia mba kawasi torturer. Basi mana ntrini neka kamusi torturer kamsibulia wantru wani, waonana na mission ini, warambia mba wantru wani mwaro wamasi torturewa, kawasi torturewa, mana rende riloona zi conditions za wantru wani kawasi torturewa. Tsiwambia mba ze famille zatru za harumwa angoisse. Na nahika wanyu communauté internationale. Mura abandonner harumwa zimbwana zini mwandroni. Murisusudza na hurambia ntrambo mana mdjambe mba peut-être wa Komori ritsolemewa. Amba msilinda état de pour, ivufanye pourrissement ye situation pvanu labda ritsoelewa. Rimwamba mba karitsokubali. Zi famille zatru za harumwa angoisse. Karisijua amba ne zi mesures zarengwa fundi Sambi harumwa isolement depuis tsi combien de temps. Ikao zi famille zahe na zidjamaa zahe kazisina autorisation za hwenda zende zamone. U gouverneur watru Salami na wananya wasalia ozimbi warendrozo. Kamtsojua mwajeledza wapotevu wani, wamdéfier communauté internationale, sinon, pvapvo murambia mba waswasalie, lazimu rirenge zi décision zatru wenyewe, rihafadhwi watru, mana kapvatsi institution judiciaire Komori, wala kapvatsi communauté internationale ulimenguni, iyo wambia wapotevu wani, wazie. Na ika muyelewa mba inde namna, pvapvo murambia amba na mtafadhwali, mudéfendre wanyu, be musurtumaini na ndrongo itsoko yontsi, na ika riwaswili harumwa djarada maore iyo. Risilinde rapport ilawe. Ika riwaswili harumwa djarada ya abandon maore iyo. Wallahi al-adhimu, pvapvo ritsodjambe mbe lazimu ridéfendre watru. Hahushemeledza rambie, haswatan. Wasi wana ikao nde radzalwa Ndzuwani, rilio harumwa i Front Uni pour la Défense d'Anjouan. Rimwambiani mba ini front idjao en appui harumwa i combat collectif ikao nde rilio nayo ya hudaidia li twaifa la Komori lisipvulwa sheo na wantru wani, mana ilazimu pvuke organisation ikao ridjambia wa exploiter wo i division ya Komori. Wa walio mapvozi wakobia masama mana fundi Sambi a décidé pvo ndo pvafanywa le débarquement Ndzuwani. Leo wasuwambia walo fanywa le débarquement walo mwendze, amba ne tsi le halo. Wale wa mtowani mana kadha ile wadjo wa monter. Riwarambua. Wangazanyi rongo matini mba gawarambua mondzi. Basi riwarambua. Safarini kawasi rumia, wala kawasi manipuler, be risihafadhwi daula yatru ya Komori ile ntsini.